Ki ngā take tōrangapū, kia mokowhiti atu tātou ki Te Whanganui-ā-Tara ki te Pirimia Whakakapi, Minita Ara Poutama, Minita Take Karauna, Take Māori, me te Minita Tāpoi a Kelvin Davis. E te rangatira o Ngāti Manu, tēnā koe. Kia ora Harata, tēnā koe. Anā, ko koe hoki rā te Pirimia tuatahi kua whai wāhi mai ā-matawā nei ki runga i te hōtaka nei o Te Karere. Nō mātou te whiwhi. Kia ora, āe, āe, he, he mea nui kia rongo ai tētahi Premie ahakoa e, e kapi ana hau tētahi, mō tētahi wā poto, he, he mea nui ki tāku whakaaro mō, tō tātou, i, te iwi Māori kia kite ai tētahi Premie e kōrero Māori ana. He mea pai tēnā. Ka wani kē, haramai. Anā, tēnā, whakamāramahia mai e pēhā ana ngā mahi hei whakakī tēnei tūranga rangatira, arā, te tūranga o te Pirimia. Oh, he honoretanga tino nui tenei moku mo tatou katoa te, te iwi Maori. Engari, he harikoa ana ahau he wā poto noa iho. Mōhio ana ahau nga taimahatanga kei runga i nga pokowhiwhi o te Premiere, na reira, ka, ka harikoa ahau, ka hoki mai a Jacinda Ardern ki konei ki Aotearoa, māku e whakahokia te mana ki a ia hei, hei mahi āna mahi, tērā pea ka taea ahau te whakatā. Ā, pai tērā, ana, ki kaupapa kē atu, ana, kua hui tahi te Minita Take Tiriti hou a Andrew Little me tō iwi o Ngāpuhi i tēnei wiki tonu, e ngākau titikaha ana koe ka whakatauria tēnei kaupapa e te Minita hou me tō iwi o Ngāpuhi arā kia whakatau i ngā kerēme Tiriti a te iwi. Ā, i a ia e mahi ana kei roto i ngā uniana, ko tētahi o ana mahi hei whakatau ngā kerēme o ngā kaimahi. Ā, nā reira e whakaaro ana ahau, e mōhio ana ahau ka taea e Andrew Little kia whakatau i ngā kerēme, ā, o, o, o Ngāpuhi. Ā, he tangata tino kaha, he tangata tino tohunga, he, he tini ōna pukenga ki, ki roto i wēnei tūmomo mahi. Ana, ki ō whakaaro, me whakakorea te mana whakatatū kerēme Tiriti me te Karauna, arā, a Tūhoronuku. Ki ō whakaaro me pērā? Kua tae ki te wā? Tētahi mea kua ako ahau i ahau e minita ana, horekau e tika ana mō tētahi minita kia kōrero mō ngā take kei roto i ngā mahi o tētahi minita atu, e kīia ana te Pākehā he conflict of interest tērā. Nā reira, horekau e tika ana māku hei tukuna ōku whakaaro e pā ana ki ōna mahi, engari ko te mea nui ka tautokongia ahau i a ia kia whiwhi i te huarahi, kia whai i te huarahi tika mō Ngāpuhi. Ki tāku whakaaro ka hoki mai e ia ki ahau hei tohutohu pea engari māna ngā mahi e whakahaere. Nō reira, ki ō whakaaro, me whakakorea tēnei rōpū o Tūhoronuku? Ā, I tua atu i tō ehara tika ana, minitatanga? i te mea he conflict of interest tēnei māku hei tukuna atu ōku whakaaro e pā ana ki wēnei mahi. I mua hoki i tō whakawahinga hei kaiārahi tuarua mō te Pāti Reipa, Kelvin, ko te wenerau a Te Manopea tō whakaaro arā kia hangaia mai ngā whare herehere Māori, i ai ana e whakakapi ana koe i te tūranga o te Pirimia ko koe hoki te Minita Ara Poutama. Ka mana tēnei whakaaro arā kia whakatūngia mai he whare herehere motuhake mō Ngāi Māori e hāngai ana ki ngā mātāpono me ngā tikanga Māori. Ko ōku whāinga tuatahi kia haukotihia te huarahi o ngā Māori ki roto i ngā whare herehere. Koia te whāinga tuatahi. Kīhai au i pātai mō tētahi whare herehere motuhake mō ngā Māori, engari he whare herehere hei tuituia ai ngā tikanga o Ngāi Tātou te Māori ki roto i ngā mahi o ngā whare herehere, hei tautokongia, hei āwhinatia i ō tātou whanaunga kei roto i ngā whare herehere hei āwhinatia i a rātou kia puta ki waho o ngā whare herehere ā tōna wā, ā, kia haere tonu ki roto i ngā hāpori, kia whai mahi, kia whai oranga kei roto i ngā hāpori. Ana, e te Pirimia Whakakapi Kelvin Davis, kua pau katoa ngā pātai i a mātou o Te Karere, tēnā koe i whai tāima te tuku kōrero mai ki a mātou. Āe, kia ora, tēnā koe Harata.